Hello, miss. Miss Bam po. Miss Bam po. Miss Bam. Ikaw din po. Mama. Thank you po. Baka ang pangalan niyo po, ma'am. Hello, miss. Miss Bam po. Miss Bam po. Miss Bam. Nang di na puro para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang Ikaw din po. Mama. Thank you po. Baka ang pangalan niyo po, ma'am. Bella po. Ikaw po. Angelica po. Harvey nga po pala. Thank you po. Mama. Mama, okay na po ma-apply sa social media? Wala po magalit. Nice to meet you po, ma'am. Happy na sa iyo araw niyo po. Thank you po.